Yakar phainai rok chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Thansa long live. Long live, long live. BJP party yakar phainai chwng khabai khukbai lamsogo. Puilano ang je BJP, puilano ang je BJP no chajakya wngwi BJP yakarwi phainai o Boidobarini Jotonbari bisini wngwi 24 poribarni 47 voters borokno ang lamsogo. Kebo kebo poribarni dui voters, tin voters khai phaikha. Ang borokno puilano lamsogo. Hwnkhe o jagao kunu kebono ano hamjagwi ba o prathana hamjagwi aboni bagwi ya. Jotono chwng bubagrano hamjago. Bubagrano hamjagwi se phaio. Bubagrani bisingtwi chini Tiprasa yoksama da mano hinwi uansuk lai se. Ang nije bo first ni simi yapri seo, borok je phainai bo bubagrano bisas khai se chwng jotono phaio. Haini bagwi tabukbo para para amchai amchai o already khobor manwi tongo. BJP yakarwi Congress, CPM, Congress to kwrwi no, CPM bo kwrwi no. Je kisa misa tongmani bo borok yakarwi phainani bagwi tabuk kok rohorlai tongo. Even IPFT, IPFT yakarwi bo Tipra Motha phainani bagwi borok kwbangma ano kok sahorwi tongo. Tamni bagwi IPFT yakarwi phaina muchung hwnmani hwnkha khe IPFT chini Tiprasani kok tisanai hwnwi samani, kintu Bidhan Sabha tabuk jora kunu kok tisaya. Abono borok chajakliya. Ek somoyo IPFT no chwng jotono chajakha. Hai phano sorkar achuk bai mani pore o, borok jut sorkar mani pore o, borok tamo sa? O CPIM ni bagwi se Tipraland ma sano. Hwnkhe tabuk CPIM kwrwi kha hwnkha khe borok Greater Tipra, oh, sorry, Tipraland nangliya. Abo hai kok sawi tongo borok. Abo chwng Bidhan Sabha o khud o kok samani khnakha. Haini bagwi chwng nijebo tabuk hwnkha khe IPFT no chajakliya. Party songwi kwlangnai rok le kaham no, chengphuru le kaham kheno chengjago. Kintu tabukni IPFT ni leadership rok kebo phano chaya. Kebo phano twidul manwi kwrwi. O Tipraland ni kebo phano ideology kwrwi kha. Borno yakarwi phainai bo tongo kwbangma. Tang hwnkha khe tabukni jugo o je bortomano chwngno phiyok manwi wngkha khe khoroksano bo wngkha khe chini bubagra. Khe bubagra naharwi no chwng joto himlainai. Thansani mari o chwng jotono amotwi anaros o chini o chwng vote riwi chini phan no chwng phunuknai, chini manthai no chwng tubunai. Kaisa haino hai 2021 o chwng bwswk 18 ta seat bai kwplai wngkha, aboni le kwbang seat tubuwi chwng 2026 o teisa sorkar o achuk phinai, aboni le kwbang wngwi. Khe 2028 o jesa khe phano chini lokhon, chini Tiprasani Chief Minister swnamnani, abono chini lokhon. Abo lokhonno nasigwino tabuk joto Tiprasarok kha sikha, bachakha, sichajak, thansa wngwi chwng pal khe kwplai wngnai. Hambai. Bubagra ke! Hwnkhe borok gwnang tei kaisa tabuk belai kheno social media awai wngwi tongo. Nini amchai nino, nini bisi nino, nini community hinwi IPFT bodolo thangkha rok hinwi tabuk belai khe social media awai wngwi tongmani. Omono twile nwng tamo kok kwcharnai? Tei nini tamo kok phirokmung tongnai? Ang o kokno kwcharo je media no ang sanai, borok hai, o bai jatini rajniti chwng thwngnai jariya. Tini o jaga joining khainai, Jamatia bo tongo, Tripura bo tongwi mano. Tini kuno din ang nono request khainai, kuno din news o Jamatia rok phaikha, Tripura rok join khai phaikha, abo hai ta sidi. BJP no chajakya wngwi yakarwi phaikha hwnkhe abo kokno sadi. Borok khe tamo tini uchoini bisingo Tipra Motha no chwng 99% jotono Tipra Motha mang se. Abo ang clear khe sao. Yo khoroksa khoroknwi BJP bo tong mano, CPM bo tong mano, Congress bo tong mano. Ge abono se nwng uchoi ani amchaini uchoi rok phaikha. Ni phunuk kha mane tamo o uchoi candidate ni bagwi. Mane uchoi rok chajakliya wngwi thangkha. Thangwi guriwi naidi, chini Depasar elka o door to door guriwi naidi, Tipra Motha koijona tong. O je news channel khai tongnai rokno bo ang nono thangdi, o jaga kaisa khoroksa khoroknwi bachaui uchoi rok jotono thangkha wngkha hwnkhe borok uchoi no represent khaiya hai se. O jaga rajniti o kunu jatini bumung ullekh khaiwi je rajniti thwngmani abono ang selengo, abono ang ninda khlaio. Kunu din norok joto media rokno ang request khainai, o join khaima jaga o join khaikha aswk poribar ni aswk voters join khaikha. Abo party no yakarwi phaikha. Aswk swikang kheno chanai. O jaga o Jamatia rok phaikha, Riyang rok phaikha, Tripura rok phaikha. Omo hwnkha khe nwng tomo ba jati no khagwi tongmani kwlaio, jati bedebat khaimani kwlaio. Obo hai rajniti kunu ta thwngdi. And obo hai rajniti thwng tongnai rok tini chwng IPFT no ekdino jatini bagwi samung tangnai party hinwi je chwng songsai rohormani, o IPFT party se tabuk omo hai khai jati khaknani rajniti thwngwi tongkha khe chwng IPFT no kunu din logi riya. Kebo logi riya tai. O jaga IPFT kunu din kwplai wngya. IPFT hwnkha khe tabuk BJP ni B team. Kwchar majar tei, kwchar majar tei chini Tipra Motha no gusuna dawi tomo tomo sawi ulta pulta sawi Tiprasa no ore pore khaiwi vote swkak twlangwi kwchar majar tei BJP no lairi rohorni. Omo se borokni IPFT kunu kwplai wngmaya. Borok BJP no lairi nani bagwi samung tangwi tongo. Haiphano borok je uansukmani abo kunu kwplai wngya. Kunu din borokni je uansukmani abo wngya hai se. Je chini bubagrani twidulmung bai, abo se soi soi twidulmung. Je bubagra samani abo se soi soi kok, je bubagra samung khai tongmani abo se soi samung. Bubagra se chwng joto logi rwlainai. Hambai. Hambai norok media sono, hwnkhe ang agi mo BJP tongmani, ang BJP no ta yakarwi ang ta ani hani bubagra no ang hamjagwi ang mo motha o ang hapaila. Aswk ani. Age BJP o le nwng tamo no naharwi tongmani, hinkhe tamoni bagwi bo chaya nuhurwi nwng oro phaikha, bubagrani thansani mari o? Ang agi BJP tongmani to prothom to ang hamjak tongmani. Apa ang bono ang chajakliya. Bono ang chajakya bagwi ang ta chini ha bubagrani aro ang hapaila ang. Norok bwswk family tei bwswk voter tubui phaikha tini? Ani poribar hwnkhe duita voter. Ke total bwswk jona rok no tini total para ni miliwi? Total mo 24 poribar. 24 poribar. Voter hinkhe? Voter hinkhe 47. 47. Ke o para ni mung khe tamo? Omo Jamatia para. Bo bisi khobjak? Jotonbari. Jotonbari. Hinkhe nini sinimung khe? Ani sinimung khe Sukaram Debbarma.